Nyob zoo na, hnub no ces yog pub hnub ces kuv tus tswv nws tau yuav ib yam khoom coj lus tas pub rau kuv no, tab sis kuv tsis paub xyov yog dab tsi li. Nws yog nyob rau hauv lub neeb no, nws thiab kuv sib yuav tau 12 lub xyoo tas no, yog thawj thawj zaug uas nws hu rau kuv muaj kev zoo sab. Yog li ntawd kuv thiaj li yuav muab coj lus nthuav rau peb sawv daws saib seb hauv no yog muaj dab tsi nyob rau hauv no na. Tsaus ntuj lawm hab nws kuj tsis tshua zoo. Nws yog ib lub tsho, nws yog ib lub tsho xwb, zoo nkauj heev li. Nws yog ib lub tsho zoo nkauj heev li. Mej cov txiv neej mej puas tau ua dua ib zaug rua mej tus pub nav muaj kev zoo sab hab? Yog has tas mej tsis tau ua, txheem thaum kws nws hab yug tseem muaj txuj sa nyob, yuav tsum ua rau nws muaj kev zoo sab na. Peb cov pub nav tsis tas has tas yuav muab ib yam khoom hlub hlub li, txawm yog ib yam me me xwb los yog peb tus txiv muab lawm ces peb kuj zoo sab heev. Yog li ntawd kuv yuav muab coj lus hnav seb puas zoo nkauj. Seb hnav tau ces zoo li no xwb. Lub tsho zoo nkauj heev li, tab sis tu sab dhau vim yug laug zog lawm. Tau ntau kaum ntau lub.